Coiscéim go bheith chuirde agus fáilte isteach go dtí leabhar-mheas lumsa ONP ó mar acu. Ba mé caint faoin leabhar seo Cnaipí agus scéalta eile le Colm Ó Snodaigh agus is sé Coiscéim a dailsigh agus be gálas agin ar Colm Ó Snodaigh nó ar bhaointeoirí Snodaigh tá cinnte mar na fáiltethirí an Coiscéim agus Ránán agus Rusa atá sa bhaine sin cíle agus Angus atá na heachtadála agus iad sin cailú a máthair le déanaí clíana cosan eiliontóir deilebhadóir agus scríbhneoir agus file dhéantí féin. A Colm tá roinnt leabhar chuir amach aige níl níirt nach go léit gom ach léas an ceann sin pat the pipe píbre agus haann sé ar cían lom agus ní hamhaint sin nach rinne beidir Rusa os an le an drama radio de agus hílas gur sin arás ar fad. Agus tá scéalta áras cnús cinál a chuireach elementí ára den scéal seo sin i gcuoine doing ach cad é atá gceist leis an gnósach seo mar se. Tá sé ábharín garid ní nach beidir céad fé céad tro lehanachán agus tá beidir gá cean déag trí cinn déag de scéalta an. Agus tá cuite go garid agus haann siad sin lom, tá cuite go tháinis nach feicú chumininic sin, tá cuidan na scéalta nasca heile na chéile. Aber a dúsan chanúsigh tá scéal seo a réir an agus an sin inhearra an chanúsigh tá an bhaiden dar gionn agus freigraíonn siad sin go gláite dá chéile. Tá scéalta áirithe is dó gur bé an chéad scéal Cnaipí an ceannas suntasaí ní hiontas é sin i dearfá. A banin sé le caidrih agus ahar agus mach agus farúlacht tá ahar agus mach a gceist le scéal éigen eile ní chuoinm cén ceann é. Dína bratha beidir dro dhear an cnús a gáte aigen anam gach mé an leisceil agus banin sé le hathair agus mach. Lá an dólín banin sé sin le duine a bheith ag tarint ar ifig an dóil agus charachtar éagsúla elementí áirt an ceann sin agus beidir an ceann inhearra an chnúsigh tá cosúil go leor le patapáid píbre banin sé le charachtar tá ar imil na sochaí agus chuirsís ar gachsáis imachta a bhain sló. Tá rud spéisiúil ráite ag bíáil ó ruach ar chuúil an leabhar seo agus bála mé léamh. Scríbhneoirt láidir a thuúlánach an plé le téimí ratha atá níos láidir agus níos dúláí fós. Gar scéalta den sco gach ceannach go níos fearna a chéile. Ní léon rion den snubbardacht bheanachmach ná den chorigéal bourgeois le feiceáil san scéalta seo. Buíochas le dia agsúlacht ábhar agus charachtar. Na scéalta is siomhanna éagsúla freisin, scéalta le splundar agus beocht in os lá an dólín Cnaipí, taobhsí agus gaite. Agus thiocinn cuid mhór leis an muomh sin is bralam gur siomh arbach atá gceist leis an scéalta seo, is bralam gur charachtar ráma iad ghfuil scéalta spéisiúla nach bhfuil an agne inmheánach an duine a círa a rísteile rud atá feicithe agus cluiste agus léite go mílis céadúir hena ach gur rud úr agus nua atá. Tá sé tamlín níos ó léasa ar bhí sé gceiste go an leabhar seo dhéanamh tamlainn caiigh mé beidir beganín duna scéalta chuir gooine dom. Anna banin sé sin le caidrih bhí roinnfá bhí caidrih agus ról an ír is sochaíonn léniu. Bháinna chuir méid sunrúáin agus sin ní leithna go mar Colm Ó Snodaigh ach tá ólas generálta bathsnéisiúla gom faoin bhaointear agus bhfuil anam an orda orthú sin. Ach dá bhrí sin uaireanta agus méid léamh na scéalta, bhí sé dachar gan a bheith ag saoilú ó cén duine sa tailech a spreagan scéal ortha seo nó lehéad agus ar nó tá scéalta ortha agus ní éadach goil na charachtar sin i gceist nó na daoine sin i gceist ach beidir elementí ortha díobh ach tá scéal nó gáán agus bíheacar é léamh gan rud ag na heilú faoi bhaointear an scrín ortha, rud a bhí spéisiúil ní is go mar sin i gceist nó ach tá scéal éigen an cáhfuil sé inis. Ach bhrethas leis go méidir gur higus céimhí gceist leis an scéal ach neidir sin fear. Ach se tá na scéalta rud ó héobh na stíle de léigh mé cúpla lútar annach chuid sunraí sunraí ó aman na faoi le scéal agus leis an dabhain a chruthú agus omláú seo tús Cnaipí. Subal agus shampoo, kittle can maidin a Morning Ireland ar siúil sa cúra, beidir nach sin ceann bhí gom.
tá cúpla ceann eile tá níos iróní sa scéal sin a réir níl ann ach bríre agus a haimh na stíle de hainte se go mórlam léig, dagrig, dag, chuig, chrich, bhanig, leabhar, dul, ghár, dul, ghár, dul, leabhar, bhreathnig, chunig, stán, cheangal, stán, chailch, bheal. Gus ten sé raig mar sin agus níl annach bríre hainte sin go mórlam. An ceann seo anna dús an scéal, nó dro hús an scéal. Northside, the great shopping center. For $1.99 we have giant Kleenex tissues, bullock rawn, carrot onion spánacha, packet garlic, prátaí, mac and bon, mac and darrig, manning lassery, at 69 pence a pound, 3 American style pizza, mayorni eish, gishbini den and bagoon. And we would like to remind our customers, Yapley fruit of the forest, Kosh, 6 shopping weeks left to Christmas, Kosh ó bhaile vistela. Agus is tugann eile héad isteach sa dain hu gomór agus haint sinnom. Cúpla rud eile ó haimh na stíle cuinim cén scéile tá an ach is léir go déan sais machnamh inmheánach an na garachtar i bhaim ar an tanga mar chuirtar láthair ar an lehanach agus bantar úsáid cliste as cóirí úlmhrasa ar rudí spéisiúla chur nuail. Ríist tá sé spéisiúla cearcéalta sure rud nach dorlín le thuairscéal. A thuairscéal is bín cuoine go ar an rud a thuirlín san thuairscéal. Ach uaireanta tá sé anna go darmlí tuéis rain seachtaí darmlí anmh cad é a thuirlín san ngach scéal ar le. Dul tríd agus ará cad atá an. Tá scéalann sin faoi rud atá cluiste agus léit go hanna is tócha an scríóir a strachad leis an scríóireacht ach hain sé lo net conas mar a ginach an scéal sin an taí an úidir bhí gist agus a chachan an cean sin lom. Taobh sin chuin cad dír a hálíonn sa sin cean sin cin taiist le bheith. Agus tá roinnt sa scéal gaite tá roinnt de chuirsís ar hanga an téachsanna agus tá litricha I gceist le roinnt an scéalta. Ach se cad é na rudí is mó a dearthing faoin scéalta seo. Siomh arbach uaire a baint le a hebh na hinseanta de tá rud amháin a dúirt Garó Denver go luchtaíonn sé scríóirí orbacha daoine nach daoine gailteachtaí agus beidir fiú scríóirí gailteachta áirithe go ritheann a go cumadóireachta ar an taí rómhór ó hebh na tangada. Ach sin go mbíonn an chanúint ina bach freisin ar an cumadóireacht mar más a géirí athris dhílis I dhéanamh ar an ganúint. Bhíorna ní raigh tú ráada ó an bhrám a tagartha tradiisiúnta agus ní thabharfaidh tú smaointe nua isteach, ní raigh tú lech leis an tanga, ní tú aclú mar is ceart nó mar is dúil de scríóir bheith ábhairn tuirgnabach agus tá elementí ára den tuirgnabachas an so. Agus ní bhíonn sí sin an I gcónaí ag na daoine atá géirí a bheith dílis agus anídílis don na chanúint. Mar sin tá goig a bhlaclí in áiteanna, béarlagar bhlaclí agus béarla meascathe tríd freisin. Ach sin gur uirlis atá na lehéad nach feicimiid chomh minic sin dar bíonn sé ag Gearóid mac Lochlin agus ag roinntlaoine eile uaireanta ag Marcus McConneil tá dáanta áirithe leis agus scríonn sé dána ag ingmail scolis an tanga sin mar thugtar uirthi. Ach is dóim ghfuil tá sin na feisisin go cinnte patapáid píbarach is gaige arbach is uirlis eile atá agus tugann sé glór eile ní héag bhfuil an rud ar fáilscríomh mar sin ach tá sé spéisiúla eile héad eiscint agus sílim gur chóir de scríóirí a bheith níos tuirge bhí. Sílim go gur léirú ar a lige atá le sin na gaige laiddaoine a bhíons dána leis an tanga. Agus ní héag bhfuil gur scríóir nua ag chuilmás nó rud a bheith ach fós tá sé measc na scríóirí is dána ó hebh aclú dhéanamh ar an tanga nó I híine amach ús í spéisiúla dhéanamh le. Mar sin bechóir do gaoine beagání níos mó den rud sin a dhéanamh darlan féin rénos. Agus sin é
Cnaipí agus scéalta eile le Colm Ó Snodaigh an seo ar Leabhar-mheas má tá mula go tain de leabhar chuir mé Leabhar-mheas a brígí le mé.